Allô? Allô, oui, biteze. Ni sawa nawe? Niko reka wagiye kutokiboneka. Ahubwo wewe unyibutse gute nteye ubwoba? Sigaye bigira ibintu. Kare. Kiboneka. Wowe nawe urihe kwanza? Twantihoze jewe. Cenga muri situation umva. Ikiyashu cashiti wanyura kije. Iwacu ya nukuri n'amahoro pe. Wa petite wanyu wa kuzina wawe inzobe kaga kuzina gatoya. Wayi. Kandi mwatwara sinziriyo kigubonye. Yego. Atakiboneka. Mwiga ruguru mwijenda muwenze? Yego voilà kaya ko mwijenda. None ntumenye byagashiki. Oya habaye iki? Agateye ikoresha. Reka gufinaza sa. Izo ni za vlog zo ngaha muri. Amezi barakirukanye je nagiyeyo ngiye kuraba mu grand frère wiwe ndagasanga muhira. Grand frère ni wachazimu. Mwana wa 14 ans. 14 ans. Donc ari muhira ubu tuvugana ari muhira wawe. Yicaye muhira n'ugenda usanga yicaye ukabona. Donc à 14 ans. Ari obligé gutaha muhira akaguma muhira agahagarika ishuri. Kandi siwe wenyine hariho n'abandi benshi tutazi. Ku mwaka bari obligé guheba ishuri bagataha batazi ko bazonasubira ku ishuri. Ibintu bibabaje nibaza ko twamagara umwigisha abimenyereye ahura navyo akatubwira ingene bajaha iyo situation ingene ico bibabwira ko impanuro babatekera kubera birababaje cyane. Karibu cyane uraberewe usa neza cyane. Ego wisange tasukire kafe. Ego. J'espère yuko nza kuronka inyishu ku bibazo byose mfise nendo arindiranye igishika afise ibibazo byinshi cyane nandi umujoni mfise ibibazo byinshi ntibihera pe ariko nizere ko nza kuronka inyishu nifuza. Byinshi barandaza kugerageza. Ego Ibibazo by'abajeni ubundi hari uwo byishura mu bimari. mvugira bikeyi. Ariko ego hama twitondora rero. murakoze. Ababyeyi banyise n'indorera Jeanne. Hama ndatembera abagenzi abo twiganye barongeyeko n'akandi barakunda kunyita Mohari. Benshi antuka Mohari ni yose navyo ndabibona ubu tukatagutore ubutuka sirona kenshi menshi bayikuye ego hako rero benshi barakazi n'ubu ubona n'indi ku mutwe ntaziriho pe umupfasoni ndubatse ndafise abana babiri b'abahungu hama mu kazi ka minsi yose ndi umwigisha. Yego niko mazemo imyaka 18 nagatanguje muri 2005 n'ubu rero ndacara kuri seminari Gikungu. Nako utubwiye ngo umwigisha nk'ubu bishitse nk'umunyeshuri wigishije mugahura yabaye president yabaye mukuru w'igihugu akubwira umusabe ico ushaka cyo cyose usabiki. Ntabwo turahura n'abakanya karacariho ngira bazoboneka. N'abatari aba president geographe ntacyo ndabona mugabo bamaze guhura n'abandi bamaze gutera imbere kumva ko mu myaka 18 ari gutera imbere barimo batera imbere. Uti rero umunyeshuri yanciye imbere uti ari president akampa ubutumire nkitaba nko kunakwitaje ati nsabe ico wifuza ico cyose uwo musabiki biragoye urabona je ndi umwigisha nakubwiye ndakamazemo imyaka 18 ariko ikintu ca mbere nomusaba kubera byose bihera mu ndero nomusaba guteza imbere indero kuko ushaka ko igihugu gitera imbere ahambere ni mu ndero ngombye kuvuga mu mashuri nomusaba bwa mbere kugarukira imbere mu mashuri agafata neza mwarimu akabikora nonoke uze gufata neza n'agashaka kabereye mwarimu hama nico noherako
dositati ya mwarimu akayihindura kuko ubu abana twigisha uriko urabaganiriza ndakunda kuganira wumvise ko banamuha ndababaza icyo bashaka kuzoba muzi ntawe uvuga ngo ashaka kuba mwarimu ukaca wiyumvira none twese turiko turabarera abacu nabo bazorerwa n'abandi ko tutazama hama rero hari aho muganira mugashika kure ahubwira ati mwarimu wacu ba mwarimu ntibahembwa kandi abanyene bakaduhemba nitwe twabigishije nicyo tugaruka tukababaza hama none ndabaza bimaze gushika nk'ubu kw'ishure bakirukana umunyeshure haza bigisha hari igihe arabaryoherwa harabababaye maze kwirukana umunyeshure kumva urababaye kw'ishure bamwirukanye yari yakizuye yewe hari umwana yiga mu munani batanguye bamusuzuma ko yoba yibungenze afise inda mu munani barabivuga turatangura turabiraba amasinyi turayabona natwe tutaje kw'ishuri banyita tantine ni ukuvuga ko twumeze neza baramvomvya hama ndamuhamagara araza ndamubaza rero bavuga ko wibungenze ndakora arampakarira no kumbwira mbwira mwana ni ku neza yawe aranga kandi biboneka urabona imyaka mfise ko nkaba ngiwe mfise yibungenze nuko rero byabaye ngombwa ko ndamuraba ndamubwira uribungenze ahubwo ni kubyara ndabibwira umuyobozi rero amategeko ahari ni uko ararakingira baca babirukana mugabo ntitwamwirukanye uko urumva yari mu mwana twaciye tumaka abavyeyi umuyobozi yashima ko kera uwamusabiye ishuri caramuhamagara camubwira kubiga rero ntibigikunze ko abandanya kubera ari bungenze aca arataha uwo rero yarambabaje icatumye kimbabaza nuko yari umwana abana benshi barahembwa ubundi baravyara mu munani bakavyara hari rero kubera babinyegeza abavyeyi ubundi uzi ko afise inda ntumwirukira mu rungika kw'ishuri n'amategeko ntasubiye uwo mwana rero yarimo amarke ko yari umwana ariko birumvikana none nk'ubu ari nk'iyo tugeze kumva y'umunyeshuri bigeze kwanya gukora exeta kubera yibungenze hama biramenyekana bashobora mubuza gukora exeta wowe nk'umuvyeyi wabifashe gute ndavyumva kubera amategeko y'igihugu ntabirekura ni ukwisunga amategeko hama rero uba ukingiye uwo mwana uwo nyene nyakuza gukora ikibazo kuko inda z'abana cyangwa z'abakobwa urayibona ntumenye iminsi yayo hashobora kuba dega muri sale d'examen bikamufata canke n'abandi bana bakabagira je rero mw'ico oye kubahiriza itegeko kuri jewe mu butungane hanyuma ubuhaye n'akarero n'abandi azi ko ari umugani bavuga ngo kudahana imbwa bigwiza imbere kandi ntabahevye amashuri uwo mwaka gusa aca agenda akaruhuka akavyara akazandikisha umwana hanyuma aragaruka ariko asubiramwo umwaka wose none nta kundi nivyo yashimye mwana hari igihe usanga ari accident yabaye ivyo je ntavyo nemera nivyo abajene bakunda kuvuga oya nivyo wageze aho akora exeta ntaja aca arindira umwaka hanyuma ni leso n'ishuri burya baba bahaye akanya ko kwiyumvira kuri jewe yari kuguma yatasha iyo ari wowe ufata ingingo bavuga ati nagume natahe yego navuga ntitaha dukinge ntawe uzi igihe aravyara ntakoze dedega hanyuma kandi leso kuri we no kuba ari inyuma yiwe nk'impanuro wowe n'ikintu woca umukorera ca mbere umenye umunyeshuri yibungenze kw'ishuri n'igiki ikintu ca mbere namumenye ndamubaza ko ari byo kuko barashobora kubeshera umuntu hanyuma amaze kumenya ko ari byo ndamuhanura rero genda ubibwira abavyeyi iyo mbonye ari ubukuzi kuko bahora bagenda cyangwa tugatuma ko abavyeyi kugira ngo bamutware batamutraumatije none haze avyare none ubu abavyaye baragaruka bakiga yego mu gushikiranganje iryo tegeko ririho inyuma y'umwaka nta period nta kiringo kiriho arindira aronsa hama akandikisha umwana hanyuma akazana extrait d'acte de naissance y'umwana arasubira mu ishuri
amahoro cyane. Uratubwiye yuko iyo umwana yirukanywe taha akarindira amezi 12 akarera umwana ahama akagaruka azaniye extrait donc byerekana yuko umwaka uheze babiraba kandi babyisunga ko umwaka waheze. None nk'ubu twarabonye yuko mu biharuro byasohotse muri ministère abagaruka ni bake cyane par rapport y'abagenda. Ubona aho kugwiki ubona iki mwabwira umunyeshuri yirukanywe kugira ngo ntacaja muri abo benshi bagiye batazogaruka ko indoto ziwe ziba zihagaze naho yaba yakunda ishuri guca atakurera umwana hari n'igihe adasubira kuronka ubwo buryo kubera umwana n'iki cokorwa. Kubyara ntibigoye nko kurera. Hari aho rero kubijanye no kurera umwana bimugora. Abenshi urabona baba baje gusaba indaro dufashe nk'aba bibujumbura baba baje gusaba indaro wahaye indaro umwe muce indaro babiri asubira iwabo naho hariho babantu bagira bati twarakurungitse mu ishuri ayo wese twayaho maho. Hama rero birava no kubumenyi buke bw'abavyeyi n'ubushobozi buke. Urazi ko benshi basabana bahindira no ku bagabo ni kibi cyane kuko nuko biba byashikaga kwarinda ngombwa ko jya ku mugabo hari n'abo batarakwiza imyaka cyangwa batari baniteguriye no kubana. Benshi rero ntibagaruka kubera imvo nyinshi, hari kutamenya, hari ubukene, hari n'abavyeyi batabyakira bagaca babona uwo muhagarika. Rero hariho ab'indoto zabo batazishikako. Mugabo rero nshangaruka none ndoto amabanga abiri ntabangika nama nuko si byiza. Gusa ni byiza yuko n'abavyeyi babimenye ko ubuvyaye ntaba menshi aravyara hanyuma akagaruka mu ishure akiga akamenya uburorero buriho hama na nyamwana akaziga agakora agateza imbere igihugu. Benshi ntibagaruka rero kumva zo kutamenya z'ubukene kurera umwana uwasigarana umwana ni byinshi rero biragoye. Biragoye. Mbwira abana rero ni mureke nimwihangane nimurindire mukure kuko kubyara ntibigoye nko kurera urabizi. Kurera ni batwacu kinini. Kurera ni bigoye cyane. Nerega mahari batubwiye yuko n'ukuri bo kwihangana abstinence ukwihangana arico gikuru cyo bafasha conyene niyo option nyene bafise. None nk'uwo muhungu wawe twiye kufisa abana basa n'abakuze imiyabaga ubu nyene ashobora kuba ari muri mu myaka yo gutera inda aje aho byati mama n'ukuri rero karabaye nateye inda uwo kora iki? Ubwambere n'ubwa mu gahunda nk'umurundi kasi kuko umwana muyabaga yateye inda nyamazomurera azogira iki numva ko ari kugwa mu gahunda. Icya kabiri naryoherwa kubona yamize nubwo ndi umurundikazi akanura bukebu noheza noryoherwa hanyuma nkamubaza kugira novuga ngo zana ngo he mwana shira mu nzu oya nta mwana rero ubundi nukuri nubwo bikora babiri umukobwa kuva kera nubwo n'ibirahinduka niwe aba victime niwe yonsa niwe arera umugani wa bose jewe rero nk'umuvyeyi noshikiye umuvyeyi mugenzanje tukavugana ivyo bintu icyo umuntu ashobora akabikora nimba ari kugura amata nimba ari kugira kuko n'umwana w'umwananje mugabo n'ukuri sinokubesha ngo noca mvuga ngo nzanira umwuzukuru umwana oya reka akuzukuru kararyoshe mugabo iyo kaje hageze umugabo ni ntibipfa. Rero abakobwa rero baraba victime mugabo n'abahungu ubu yamenyekanye ko ari objet de la grossesse yarandikisha umwana. Mbe kushuri ho umuhungu arafise aguma yiga iyo yateye inda ndabona birukanye noneho benshi urazi ko banga kubyemera nk'ubu bamenya ati ni naka kuko iki n'abatotahira rimwe bakamurira rimwe uwo mwaka amategeko abivuga ko n'ukuri kugira bataha bose ibyo nibaza nk'ibyo kuko yoba agafashanya bakagarukira rimwe ibyo ndibaza nuko kera murakoze cyane n'ukuri mwaduhaye muhari murakoze cyane watwishyura ibibazo byacu murakoze rwose.
nanje ndahimbawe cyane karibu kandi turaje kuyagana Mokale atubwira ibintu byinshi kandi by'akamaro twari dukeneye kumva je nk'umujoni kimusigaranye nuko après grossesse ubuzima burabandanya garuka indoto zote cari valide merci beaucoup bye bye